lonydd cilion. Hawdd meddwl a'i ceir nhw'n bwlio'n dalog hyd hewl a'i holwynio'n ffôr bai ffôr, ac ar ei ffôn. Gadwch i'r Armageddon ddigwydd. Wrth iddynt digio a rhai horn, mynd i wrych, rifyrsio. Os deiau'r dreng ddistriw dro, gnawn well lôn. Ail gynllunio. Ond mynnu gweld mam hen hen gar. Geia a'i gawell o alar yn dwad bob yn deiar i hel tai hyd y col tar. Bryd hynny, a bryd henwr ydw i'n gweld nad yw'n gul i'r sgotwr. Lo'n lydan wel hen wladwr addwyn, yn dirwyn i'r dŵr. Nofio. Yn grynedig oer neidiaf fel babi rhech. Oer fel braf. Arfeinion rwy finnau yn ddibwys o ddibwysau, hen bren, neu ryw wymon brau. Arnofiaf ymhell, bell, a llebu'r byd mor ddiddallt a hallt cyhyd, dyma gael rhyw fodd o afael, rhyw foddi hefyd. Ar ôl hoi, chwifiaf i'r lan, anheilun chwifio nôl yn fychan. Rhynna fi, oeri'n y fan, felly dwi'n nofio allan. Peint. I dad a mam, snam amser ar rafin yn prifio'n llawn hyder. Nid oes hoi i weld y ser ger y don, na gawr dyner. Ond ar ôl plastro'r eli, yn wirthiol, mae o'n swrth reit handi efo'i flanced a'i dedi. Dyna'n hawr 5 munud ni. Chwys y gwydyr, a hael a chysgodion. Dwi isio un arall, ond swn i'n wirion. Dwi'n aniddig, a dio byth yn ddigon. Set o e-byst sy'n aros a tepion, ond bobl a nhw. Da ni di blino'n lan her y gwyliau, na wir y galon. A chyd a hyn, styriar bych, di hunon i lecyn. Rhaid ni lwcio'n joch o'r dydd, i ddiodydd a'i holl o ddiwydion.